фикъгьиял ахӀкамал къарар гьаруна загьираб гӀелму хӀалтӀулез, китаб-суннаталдалъун далаилалги рачун гьез хӀалтӀи гьабухъин. БукӀине кколеб фукъагьаца аварагасдасанги асхӀабзабаздасанги бачӀухъин загьираб гӀелму цӀунизе хӀалтӀи гьабураб гӀадин, фикъгьиял ахӀкамалги чӀезе гьарураб гӀадин. Гьанже куммалу сахӀабатазул, камилал асхӀабзабазул бичӀчӀиялда нахъги рилълъун, гьезул асаралги къарар гьарун чӀезарун, дов игӀтизал, хаварижазул, агьлуялъул истинбат, жодорго гӀакълу-нафсалдалъун Къуръан-хӀадисалдаса босиги, рад нахъе гьабун, гьеб хӀалтӀи гьабизе ккана агьлу тасаввуфалъ. Гьеб агьлу тасаввуфалъ баян гьабуна, гьадал фукъагьаца, гӀалимзабаца чӀезе гьабураллъун ругел, загьирияллъун ругел гӀамалаздалъун БетӀергьанасдехун мунажат гьабулеб мехалъ, гӀалимзабаз, фукъагьааз, имамзабаз чӀезе гьабураллъун ругел рамкаялда рекъон, загьираб гӀелмуялда рекъон, Аллагьасдехун вуссунеб мехалъ, как баялдалъунги, кӀал кквеялдалъунги, дугӀабаздалъунги Аллагьгун мунажат гьабун кӀалъалеб мехалда, кинаб ракӀалдалъун гьабилеб Аллагьгун кӀалъаяли бихьизе гьабуна, щиб пикру-хиялалдалъун вукӀиневали бихьизе гьабуна, щиб къагӀидаялъул хӀузур-ихлас букӀине кколебали баянги гьабуна. Гьел мутакаллимунал, тавхӀидалъул гӀелмуялъул гӀалимзаби, гьез цойги тӀаифаялъ баян гьабуна мутакаллимуназ, каламалъул гӀалимзабаз, Аллагь аварагазулъ, Аллагьасулъги аварагасулъги кинаб игӀтикъадалда рукӀине кколебали баян гьабуна. Авараг жинтӀалъун вачӀараб жоялъулъ щиб гӀакъида кквелебалиги баян гьабуна. Мутакаллимуна, калам гӀелмуялъул гӀалимзабаз, фукъагьаца, имамзабаз абухъен, загьирги гьез цӀунана. Гьанже гьаб нилъеда бицухъе, фукъагьаца, гӀалимзабаца, имамзабаца абухъе, нилъерго тӀасара загьир шаргӀги цӀунани, гьаб буго гӀасанаб гӀенекке. Гьал шаригӀаталъул имамзабаз абухъе, нилъерго загьир, шаргӀалъул хӀукму загьирги цӀунани, агьлу тасаввуфалъ бихьизабухъен хӀузур-ихласги варагӀги такъваги цӀунани, дол каламалъул гӀалимзабаз, мутакаллимуназ абухъе игӀтикъад-гӀакъидаги цӀунани, гьев чи агьлу-сунна вал жамагӀатлъун вукӀуна. Гьеб мехалъ вукӀуна агьлу-сунна вал жамагӀатлъун вукӀуна гьев. Лъабабго цӀунанани, нахъалги, имамзабаз, шаригӀаталъул, мазгьабалъул имамзабаз, фукъагьааз абухъе, нилъер загьирги шаргӀалда рекъон рамка цӀунани, агьлу тасаввуф тӀарикъатчагӀаз абухъен хӀузурги, ихласги, варагӀги, такъваги цӀунани, каламалъул гӀалимзабаз, гӀакъидалъул гӀалимзабаз абухъен игӀтикъад-гӀакъидаги цӀунани, гьев чи агьлу-сунна вал жамагӀатлъун вукӀуна. Гьаб жакъа къоялде щвезегӀан Дагъистаналъул агьлуялъул исламияб даираялда жанив вугевлъун вугев чи, исламалъул рамкалда жанив вугев чи Дагъистаналда, фукъагьаазулаб гӀамаладаги, мутакаллимуназул игӀтикъадалдаги, тасаввуфалъул хӀузур-ихласалдаги рукӀана жакъалъизегӀан. Гьадаб лъабабго къагӀида гьез цӀунана. Фукъагьаазул гӀамалалги, мутакаллимуназул гӀакъидаги, агьлу тасаввуфалъул хӀузур-ихлас, такъваги цӀунана. Жодода хӀал кӀвараб къагӀидаялда цӀунана. Жодер черхги ракӀги, загьирги батӀинги элда цӀуналелъунги рукӀана. Гьаб жакъа къоялда жанирги элда руго. Гьезул исламияб гӀакъидатги биххун гьечӀо, лъугӀун гьечӀо. ИгӀтикъадги хун гьечӀо. Гьезулъ иманалдаса ватӀалъарав чиги илла надиран, цӀакъго надир гурони гьечӀо дагъистаниязул. Гьезда нилъеца куфру-нифакъалдалъун хӀукмуги гьабизе бегьуларо. Куффаразул ахӀкамалги гьезда тӀад рилълъанхъизаризе бегьуларо. Гьел боцӀул бетӀергьанлъиялдасаги нилъеца рахъизе бегьуларо. Капурчи вуго мун абун, боцӀиги кодаса бахъун, нафсги чӀван гьабизе бегьуларо. Нилъеда цере рукӀараз, нилъеда цере рукӀараца, церехун рукӀараз, цоги-цоги чагӀаца гьедина хӀукмуги гьабун пасалъиялде ахӀараб гӀадин нилъеца ахӀизе бегьуларо. Щай гъоб, إذ الأحكام تتغير بتغير الأزمان. Гьокола нилъеда цере рукӀарал ккола, имам Гъази МухӀаммад вугеб мехалъги, цоги-цоги вугеб мехалда гъазават байбихьидал, гъоб гъазават гьабулеб мехалда рукӀарал хӀакъикъаталда фискъуялдаги, нифакъалдаги, куфруялдаги, ширкалдаги кинабниги гӀадатги, цинги шаргӀлъун ккун, цинги пачаясул гӀарцухъе ричун росун, цинги ханлъиялъул кверщаликьги рукӀун хӀалтӀулеб букӀара куфру-нифакъ. Гъоб мехалъ гӀадин гьанже нилъ гьечӀила. Гъоб заман анила, гьанилъ ругел заман ала, إذ الأحكام تتغير بتغير الأزمان, заман иналъги хӀукму хисулила. Амма илас абулеб буго, фукъагьаца абураб куцалда, гӀалимзабаз абураб куц, имамзабаз абураб куцалда, вазаифул гӀибадатал гьаризе кколел, черхалъ гьаризе кколел гӀибадатал цӀуниян абуни, гьаб заманаялъ дагьлъун буго, цӀакъго дагьлъун буго. ЛъугӀун гурила бугеб, Дагьлъун бугила гӀалимзабаз бихьизабухъе чорхол гӀамал цӀуни, какги бай, кӀалги ккай, закат-хӀажги кьей, хӀарамалги тей. Гьел фукъагьаз абураб куцалда гӀибадатал цӀуниян абуни дагьлъун буго. Гьаб заманаялъ дагьлъун буго цӀакъ. ГӀемерисеб халкъ нафсун аммараялъул нухалда шайтӀадул тарбиялда гъоркье ккун руго. Гьединго тасаввуф агьлуялъ абулеб камилаб ихласги, камилаб такъваги, камилаб рацӀцӀалъиги гьебги дагьлъунго дагьлъун буго. ЛъугӀун гьечӀила. Гьел фукъагьаца какил аввалалда как бухьунеб мехалда шартӀ гьабураб, Аллагь ракӀалде щвезе ккола нияталъулъ абураб гурого, Аллагь ракӀалде щвего хутӀун гьечӀо агьлу тасаввуфалъ бихьизабураб рацӀцӀалъиялъул. ГӀуббадазул, гӀибадат гьабулел чагӀазул, гӀемерисеязулцин гьезулъила хадуб хутӀун гьечӀеб. ГӀуббадал абун цӀар бугел, зугьадал абун цӀар бугел, гӀибадат чагӀазулъ хутӀун гьечӀила гьеб дагьаб жо гурого, агьлу тасаввуф бихьизабураб рацӀцӀалъи. Амма гӀамал гӀадамазулъе киса гурилаха хутӀулеб. ГӀуламаазул гӀемерисеялги, сиги, жагьги, гьеб кколаха бетӀерлъи, ханлъи, сиги, жагьги жиндилъ бугеб гӀелму загьир гурунани, загьираб гӀелму бетӀерлъиги, хъулухъги, дибирлъиги щолеб загьир гӀелму гурунани, гьезда жанибги хӀузурги, ихласги, такъваялъул нух бихьулеллъун ругел щибниги тӀабигӀатги хутӀун гьечӀо. Инсанасул бижиялъула нафсул аммараялда шайтӀабаца рихьизе гьарурал бидгӀа-залалаталъул нухалда гьелда гурого хӀалтӀулелги гьечӀо. Ихлас-такъваялъул далаилаздаги нахърилълъунел гьечӀо. Халкъалъе гьидаят гьабизе, халкъ нухда тӀобитӀизе гьунар жодолъ бугел гӀуламаул муттакъиналлъун ругел гӀарифиналги гьез таслим гьарулел гьечӀо. Гьал гӀуламаасаха, загьири гӀелмуялъ гӀалимзабаз букӀине кколеб халкъалъе гьидаят гьабизе гьунар жодо жаниб бугел, гӀуламаул муттакъиналлъун ругел гӀарифунал гьез таслим гьарун къабул гьарулел гьечӀо гьел гӀалимзабаз. Гьел гӀалимзаби лъугьун руго: «Суммун, букмун, гӀумюн, фагьум ла ягӀкъилун». Гьеб абураб аяталъул мисдакъалда бецаллъунги, гӀинкъаллъунги, бицараб жоги чӀугӀанеллъунги, гурхунебалъун лъугьун руго, хӀакъикъаб рекӀелаб гӀин гьечӀеб, рекӀелаб бер гьечӀеб, рекӀелаб идрак гьечӀеб лъугьун руго гьел. Гьедин хӀалтӀулел руго гьел: «Фа инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун». Валакин хадуб абулеб буго, киниги дила Аллагьасул рахӀмат цӀобалдасан ккола, гьел тӀолго гӀалимзаби, гӀаммаб ругониги халкъи, даиратул исламалдасан, ай исламияб динияб рамкаялдасан къватӀире рахъизе гьарунгутӀи. Рахъун гьечӀо къватӀире. КигӀанго гӀусаталлъун, фусакъаллъун рукӀананиги, ихлас-такъваялъул нух къабул гьабуларел рукӀананиги, гьел лъаларел рукӀананиги, гьел исламалъул рамкаялдаса, даиралдаса къватӀехун рахъун гьечӀо. Валиллагьил хӀамду аввалан ва ахиран. Гьалъул хӀасилал нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо буго щиб? Нилъго нилъедаго инсан лъазе кколев вуго. Гьанже «ман гӀарафа нафсагьу, гӀарафа раббагьу» абула. Жиндаго живго лъалев гьечӀонани, гьесда БетӀергьан Аллагь лъаларила. Жиндаго жив киндила лъалев? Жинда жаниб гьечӀеб, жиндирго гӀажизлъиги, жиндирго загӀиплъиги, жиндирго цинги мискинлъиги, жиндихъ гьечӀеб гьунарги, жиндир чӀухӀизе гьечӀеб ресги. Гьеб жо жинда лъанани, жиндирго нафсалъул ахӀвал-хӀал, жанир ругел рекӀелал квешал тӀабигӀаталги, жанисел унтабиги. Гьанже гьес нух бахъулила живго къуват гьавизе, живго гӀелму лъаялде вачине, живго хвасарлъи нухде ине тӀалаб гьабулила гьес, гьеб мехалъ лъалила гьесда Аллагьги. Гьагъа нафс жиндаго чиясда живго жиндир нафс лъазегӀан, нафсалъул тӀабигӀаталги лъазегӀан, рекӀелал унтабиги лъазегӀан, жиндирго гӀажизлъиги, жиндирго цинги загӀиплъиги лъазегӀан, гьев Аллагьасде унеб нухде ине гьечӀила гьев. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъго нилъедаго лъазе, Аллагьги лъазе.